A ham panai a um cia nunhnak thu ning hnenah lai in ngan ing. Ciami tu kin bilai zahnak le kin mitai hmuhnak i, kin mit rori in hmu ai, kin kut rori in kin dai awnghnak i. Ciami nunhnak tu mithmuh thil in a cangfang in kinmah in hmu i sing. Ciaman in ciami thu he ning hnenah rel tlang ai, Pa thawn a um kumkhua nunhnak, kin hnenai lingruaihnak thu ning hnenah rel i ing. Pa le Fapa Jesuh Khrih thawn pawlkomhnak kin neihnak sungah ning teltu ve in kin hmuhnak le kin linghnak he ning hnenah phuang ve i ing. Kin anghnak khimtu seh tiin he lai he ning hnenah ngan i ing. A Fapa hnen in kin zahnak thu le ning hnenai kin phuanghnak tu he mi i, Pathian tu tleuhnak i ai a sungah thimhnak zeikhai um lo i. Ciaman in amah thawn pawlkomhnak nei i ing tinapui sing khaw, thimhnak sungah um le sing khaw, kin ponkam in i tu seh, kin perhnak in i tu seh, thuton rel i sing. I khalselai amah tu tleuhnak sungah a um bangin kin khai tleuhnak sungah um le sing khaw, pakhat le pakhat pawlkomhnak nei ai a Fapa Jesuh Khrih ai thisen in kin sualhnak hmuahhmuah ṭawl ciang i. Sualhnak nei lo i ing ti le sing khaw, kinmah veve zawl dun ai kin sungah thutak um lo i. I khalselai Pathian hnenah kin sualhnak te phuang le sing khaw, sangtlak le a dikmi i man in kin sualhnak kin ngaithiam tuh ai kin mawhhnak hmuahhmuah ṭawl ciang tuh i. I khalselai sualhnak bawn lo i ing ti le sing khaw, Pathian he thudon rel ah cangruai i sing ai a thu kin sungah um lo i.